Tousala pou dir ki, finalman, kan gouvernman Jugnauth, ti Union, ek lerla sa inn pran parti Union, kan zot reisi al ICJ, zot gagne par enn gran mazorite. Alor, nou kapav dir li ti enn KO legal. Grann Bretagn perdi net, net, net. Plis li ti enn KO politik, dan lesans ki dan Nasion Zini, kan li revinn divan Lasanble Zeneral, Grann Bretagn, ansam ek so Lamerik, ti ena zis trwa pei ki'nn vot ar zot. Trwa. Izrael, Lostrali sou ansien gouvernman konservater, ek Laongri. Trwa pei. Maldiv ti vot ar zot, lerla inn retir so vot, parski li ti ena enn lot bizbiz ar Moris ki'nn regle. Ti'nn regle, antouka. Alor, savedir, li enn knockout politik total. Zot inn izole net e zot inn dekouver zot ilegal net. Me so zafer ki'nn vremem met zot dan enn difikilte aster la, se zot finn sibir enn KO, pa zis legal ek politik, me sa KO legal ek politik, li finn rwinn pa zis zot plan A pou kontigne gard zot kolonizasion lor Moris, me zot osi inn perdi zot plan B. Zot plan B, rapel, se pou fer Chagossien fer enn referendum. Me dan sa mem zizman ki'nn dir li ilegal pou kontigne exers ou souvrennte lor Chagos, Grann Bretagn, pe koze Grann Bretagn, li osi ilegal pou fer enn referendum dan enn bout selman sa lepep la. Ou pa gagn drwa swazire. On dire swazire kot ou pou fer enn referendum. Si ou pou fer enn referendum, lalwa internasional toultan finn dir, e aster la ankor dir, e dan zizman konfirme, ou bizin pran lepep Moris net pou vote. Alor, savedir tou sa bann ONG, akademik, Human Rights Watch, e avan zot bann Greenpeace osi ti fer sa bann erer la grav, zot tou finn inpe expoze kouma dimoun ki'nn krwar propagann ki zot gouvernman, zot Leta, finn inpoze lor media. Media ena enn gran rol dan sa dernie 50 an par la, dan fors enn espes divizion, kot dimoun, lamas dimoun pa pou konpran kiksoz ditou. Kouma dir, bann akademik ki kone ki ete lalwa internasional, zot, zot kone, ek nou lor terin isi dan Moris, kouma dimoun dan lalit, nou, nou kone ki pe arive. Alor, seki nou trouve ki, kan Grann Bretagn pe fer sa trete la ar Moris, li pe rod enn nouvo fason pou prolonz lefet ki li pe exers souvrennte lor Repiblik Moris pou ankor 100 an renouvlab. Alor, li kiksoz ki nou bizin fer boukou batay pou anpese e pou fer ferm sa baz la. E dayer, li inportan pou ferm li, parski so Premie Minis Britanik, Starmer, ek so Minis Zafer Etranzer, Lammy, toulede inn dir, baz la inportan ki fer, parski pe rant an konfli ek Liran. E zot anvi bar Liran. Savedir zot pe koz soutenir sa zenosid ki pe fer dan Palestinn. Savedir lor nou teritwar. Apre sa bonbardman Afganistan par B-52 sorti lor nou teritwar, kot nou demokratikman responsab. Apre sa bonbardman lor Lirak, shock and awe dan Bagdad. Apre sa rendering, fer tortir lor nou teritwar. Apre sa, bann voler, ki bann dimoun ki ilegalman lor Chagos, zot inn aret 64 pov refizie Sri Lanka, e zanfan parmi, pou ki zafer? Pou ki zot ilegalman dan Chagos. Dimoun ki ilegalman lor Chagos, inn ferm dimoun akoz sanse zot ki ilegal dan nou pei. Alor, apre tousala, zordi nou trouve ki nou teritwar riske servi dan lintere enn zenosid kont lepep palestinien. Nou napa dakor, dan lalit, dan sa kanpagn elektoral, nou anvi Dimann tou dimoun, lamas dimoun, sak reynion ou ale pou ninport ki parti, dimann zot ki ou pozision lor baz lor Diego Garcia. Baz lor Diego Garcia. Ki ou pozision lor sa trete la? Eski ou dakor ek sa trete ki pe vini la, oubien pa dakor? Dimann zot. E anmemtan, dimann zot, eski zot pe fer kiksoz e promet pou fer kiksoz kont sa zenosid ki pe deroule zordi par Izrael lor Palestinien? Ala enn kalite tem ki bizin lor enn program pou enn lepep kouma lepep Moris, ki ena boukou lexperyans dan linportans soutien internasional, kouma nou, nou finn gagne pou sa long lalit kont kolonizasion e lerla kont sa kolonizasion nou repiblik ki pe kontigne ziska aster la.